에 카이 zanin chu kanin mang thangun tamol mole en zanin chu hey tiebreaker group stage final soi tak ang han final group stage final zanania heta tang hianin knockout tur kan nei thena suta kan knockout nuwa latling de chu upper bracket le lower bracket lama ain suan chawanga upper bracket hi best of 3 khel tur ania lower bracket te ero hi chu best of 1 nia tiang chuan kalpui tumania naktuk zan lama round of 16 knockout stage hi khel tum ania hei zanin chu zanin zan rei to ti soilovin han ti shama group stage final te ponia final ina kentel ti mayang tiang vel chu nia tiebreaker hi o kan nei nuala pathum pali vel kha kan neya hei hi chumi zing bi te chu nia tuna hianin asit sang zon tur ania anin draw a hei hi tazi a hianin ngai te bokin a ran tile don ani đi khai ni e vota ai zan te re dar khat dar ni ri do da za classic lai ni December vo ve lai chou vel ya vot boka zan ril te po tram du khop me chup kara han ti le theng mai ni hei pui a hlok thlak hle mai han ti do ni la hlok tur hi kam phak lo atia hei partner mai sa hian hlok kan nei der bok si lo atia mo hay coin toss mấy te anh rít rụng tiêu tổ lắm mấy ạ team lệ lắm hiền coin toss sau winner zone vota zan te rei to zan ti la zing chu ni to dar ni ri don zing kar dar ni hay vot hi vota zing dar ni ri don vot khop ma vo po ril po trama mut te po chuaka hay team lệ lắm coin to sau winner zone mấy anh tum ri ru dewa team lệ lắm em pe me ka hay caster pon ai sẽ chiang team lệ lắm hi in tum tur te coin toss mấy ạ coin toss sa winner zone anh ri ru dewa mi sang kan kon elo te tarin mi sang point ni chong lova an tia nghe anh tiếng ti do ne an update zo update hi eron om vele loka ne hay chu major update ina ken tel po hi ni ve pakhada chon update ne lo om ve lang pok hi an update me kan ni oma midang hau ron la lut lo hau hian an update zo se entin ngen ti don coin to sin nge tin ngen ti don hi ta phei chonin khel po ni la in khel tui chung lawang ngai ti to boka anh tiếng nghe anh chị dễ luôn thì là thứ giờ phật tiang
chuan tun hemi kan Dota tourney hi official taka hming kan soi du tel pakhat chu official taka hming nei ani official taka hming nei hi ani lem lova ei hi Dota mang ina wang ti don nge for the love of game wangin hei ADE Edens Juan lo ho guild leader te hawina aron sponsor an hoi hot organize ani an chunga po lom thu kan soi mol mola Dota fans ten Dota players ten an ni game mangai na wangin timayang tiangin Dota tourney te ron siama thale zung hunle thale zung ta sat takin an sega hun nen tikhanin an bei chho ve ni group stage team zong hi vital hianin team som thum ania how ta khop me group stage han thren sang po kha group A B C D in an thren sanga chon group tina khanin ein anglo deuh laka group thren khada khan pasari pariat te khan an om deuh nuka chumi zinga chon hei tianin group stage final vel khan upper bracket le lower bracket vel han chho le tlatur vel han englo nia khan sor chuak ania team som thum atang pali in upper bracket an khelanga pali in lower bracket an khele don bokani anin ka shria kan ti an ti dang kha ka hret so lo chon asang pali te khan an khel dona sang pali te ti a khanin khamia sang te in tum kol vek don thawa ka hret so mai thei kha chu into claim nen an ti tel khram ani ha le ole an ti le tram mai ang taf du khop mai It is Radiant's ban. Dire's turn to ban. Be a man tele dark evil destroyers te lampang ani zantir lampang deuh khan dark evil destroyer tele Pinoy association te kha achina Pinoy te kha anin tuma chuanin dark evil destroyer te kha na an changsok mela hei ti hian dark evil destroyer tele achin loka last game a chakta te be a man te ho khan an khel lo na sang so chuin ti chuanin be a man lam hianin OD an ben khala ni chu ti chuanin dark evil destroyer ho hianin BB an ben boka last game a hanin dark evil destroyer a ho hianin be a man ho game khan lo ending tuni an BB kha chak teng tung khop maya an first ben sak pop maya mapai to lo zan vei to sin ti do ni mai the ni
chu chuanin BMN lamin second ben an nei veloi enge ni an ben don meta hero an ben don nge ni ya It is Dire's ban. taskar an ben a Radiant's turn to timber pick. so an ben bokani timber hi an pick Dire's turn lutuk ri to lo pick. na ma se ni hi on buff ve do bo tum pe cha hen nice stalker hi daron open a BMN lamin a sec offlane sec tak mai post 4 von mang vele zok thina ama chu post 3 hi mang bel ni post 4 chu mang lo 10 tura da photang seconds. safe lane pon khan mang vele zok thin take 5 bokina seconds. Radiant must choose. dark evil destroyer lamin vengeful spirit in open a venge thako me hero hi Dire must thani choose. invoker on pick pop maybe me lamin hei hi mid invoker ani arin oma mid invoker tura han ngai ta phot ila supporter te po hian pop game 10 vela te po seconds. hian le po game thinga ta pa kan mu vela zo train invoker support event 5 hian seconds remain. trum ero chu ni lo tura han da chin phot ila ani lo ma chu chuanin dark evil destroyer lamin engtin nge aron ti ve don pick engin nge aron chan let ve don le lo thlu se ong hero hi chu thalo ti po hi chak om to la predict fuck hi hei tha an pick an hero la khen ti po pe to la an pick ha pick sen ben ha ben se Radiant's turn lo to sei ban. top me ar se kan ben ne tiang deuh khan lo focus vok vel hi pe om chiat to lo ni zan te rei deuh let to lo predict sak fuck BMN lamin enge han ben 10 vele don le seconds remain. Dire's turn to ban. TB It is Radiant's bena ban. anti-mage an ben bok ani anti-mage khan mu pe to lo bok ani ange last game anti-mage spot sak khop mai TB hin ben na sak khop mai en lo kha pech kha chia le lo chon ka sha chi to lo TB tak khi enge an siam an 10 nerf buff seconds remain. scale that work It enge is Dire's ban. Draw Ranger hi chu Draw Ranger an ben a BML Draw Ranger kha aganim khanin a first arrow kha mi kha voi re stack kha na bul nai ve kha pop theme thare khop mai kha 10 ma se khami seconds. tan ngora pick kha chonin a tha chi lo mai thei poka 5 seconds. chuanin Dark Evil Destroyer lampangin ben an fourth ben It is Radiant's ban. Spectre an ben ani kan an ben It tam is ta Dire's stock ban. an ben vele ngai buka BML lamin rang takin ron chang le ta rang takin an ti ve don em Dark Evil lamin nge uluk taka ngai to chungin an ben don an Dire's turn to clock pick. ka last game an hero an respect ben kan ti don nge last game an hero ho an ben na sakhop mai Dark Evil Destroyer lamin BMN ho last game kha an lo ending tu ni clock walk pon ben saka master enga clock walk khani 10 moi tak taka han Radiant's thel turn khan to pick. thin ma se Juggernaut. anal thawani chuanin Juggernaut han pika Juggernaut hi an ben na sa angrenga pick hi atlema ben game dang thren khada khan an ben na sa an ning lawa pick 10 seconds remain. an ben hi game dang ne na kan lo chi ka kan han an lo 5 chuanin seconds. an ben an drafting mi an ben hi enge in ang deuh similarity kan hmu theinga game dang neng khai kin chon an pick vel po hi hero in a hero ngai Dire's turn to ti pick. mai la Winter hero Wyvern. ma lo deuh kha kan hmu nual thei bok kan hmu nual anga han lo compare ve mai chon lo chik tan te chon Winter Wyvern aron pika Winter Wyvern po hi support hero chak
thatak mai ni 10 seconds. an nei om thei khop ani 5 hero tam tak seconds tan chuan remain. le Dark Evil Destroyer lamin engin ngeron hon le doni Radiant's turn to pick. oh Mars pick the hell my Dark Evil Destroying post 3 offlane Mars hi chu a surprising vaklo he tourney hi chuan pick red asang khopa tun pets aganim ani lo nu phei chuanin 10 seconds tam remain. khop mai tun pets chu lo po pets masa po khan Mars hi chu pick na sa 5 Paul offlane a seconds. chun ania Radiant's turn to ban. oh be a man lamin ogre mejai ron pick vele ogre hi support hero chun ne om ve tak chu nia ama te hi HP hi nga khal ve angrenga hit an the 10 don hianin seconds. nin om ve thei tak chu ni 5 seconds remain. support hero a chuanin tanky Paul tak ani or po venom te ne na ka han chhuah pui phei chuanin support le lam support le lam support te nen emo an hero offlane ani safe lane vel te ne na squishy ve don lo ni chuanin hit treat hindom mai ni Dyer's turn to ban. oh chuanin BMN lamin Wind Ranger on ben Wind Ranger Radiant's oh turn to Faceless Void ban. ron Faceless Void po hi tun ton ni hianin tam lo kan ti don nge I an be It na is sakop Dyer's maya ban. aganim elo khanin a time walk kha a back dance tir thei kan ti don nge a ko le theya bokina kha ngwe ruak elo tam tak kha nei poka elo vela khanin a base agility vel po khan thakin ka ria maro chu a base damage kha 10 chu atlem seconds pha chong remain. lawa agility gain kha tlem in reduce ve deuh 5 boka seconds ma se remain. aba kha chu buff neu kha ni ve nola hero chak tak chu ni thoni Faceless Void ben le a last ben Dark Evil Radiant's Destroyer turn lamin to pick. Arsa men oh Arsa hi tun pecha hianin Dyer's I turn to carry pick. rola hianin buff na sat nei pol takani nga troll pok hi oh be a man in last pick carry troll aron pika troll po hi aron buffa dispel khan ya bukina hi 10 po khan seconds remain. oh ti chuan be a man lampang hi mid invoker 5 ani dona seconds. troll carry nice stalker offlane winter wyvern le ogre meja hi khoi zok nge le na kal wyvern hi post 5 zok ani karinga ogre hi night stalker nen an kal karing de uzoka chuanin Dark Evil Destroyer lama an last pick mid hero tu takron pikang mo Vengeful Spirit le Earthshaker hi tu zok poi post 4 a khel thei ve ve nia venge hi an elo ai chuanin post 5 a khel hard support zo a khel tur ani mela Earthshaker soft support post 4 a khel tu ni Juggernaut safe lane Mars off lane ani mela chuanin Zeus in naron Choose your open hero. vele Zeus versus Invoker mid lane matchup mo ole
oh chuanin YouTube lama khanin kan live boka chuan kami kha ka soizau tlengman soizau le boka kha I group stage chu tuna live na kan live na channel a khanin kan ron tia hemi round of 16 upper bracket lower bracket lampang kha chu channel danga hemi organizer te hawin lama telamin YouTube channel an ma ni lo tang khanin ti kha antum deuwa kha naktuk zana tang chon he channel a hianin kan ron live to kherlo mai thei ni ti kha in lo treve shim do ni chuanin YouTube lama khanin n2 ve khain lo ve ning kan ria support na lama kan lom hle ani chuanin radiant lama chanila star an introduction te in starting item troll hi chu surprising vak lawe traditional at dam phung do in kala tango circlet le agil elo jilti calling nen choka wyvern po tango panhi le healing self le mango 6 master so pyramid invoker po word apun zo chi chonin kaldan pangai bokin ani po kala ogre hi winlace tenen winlace so puya tango panhi le mango ogre hi winlace hi alaya ai hi ange rotation at rotate tamatum deuh nge mani ka chu lo lawa kan thui tam lem lawa at khel dan angin hanon tinok nok dice stalker hi mango panhi chu puya stats ai de na chu pui tuk lo iron brand sin maya Each blow sharpens my blade. Dikanin bounty hi anin semzai viawa pakhat an chang bot lama khanin radiant khan an chang ni mo bot lama radiant in no top lama zokani sorry chonin dire side lama juggernaut po mango chopuya tango panhi nen circlet le stats an ya chonin vengeful po fairy fire chopui boka tenen use po mita talisman lo nei ha pop mai ni chun bot lam earthshaker le mars laning match up against troll le wyvern don bokani mid match up pa hian invoker hian in last hit lo la nei lo invoker zu hian in last hit pali deny pathum le lo nei di khan invoker pon nei beta lom pui om khop mai lom da mi som ve do nem tinghal bot po lo in equal riau ma se radiant lampang hi ka favor de lek ka wyvern wang hian top lampang chu top lampang ero hi chu hard do mai theina stalker kan hian se ogre hian in ati harve thei tho bokta mo hian lo slap shrap maya ase nice stalker hi anun ram hi chaw hri ni tuna tak hi chuan tuitu amamo ni om tak mid lampang kan en le chuanin advantage lo lan nei zusin 7 last hit lo lead le dewa invoker hian anei hei theilo quaswex anei hei theilo an ti han invoker hi quaswex in akara quaswex invoker hi chu kan soi tak deuh ang khanin lena hin dule lo ni deuh lek poni se rotation tenen tornado le emp ringot thain fighting control pi theya tha em maya but chu tlemin intimate lo kan lo kha poi mo caster te hei eng lo tu te hianin lo hi kan nei lem lowa kan ril ero atram ni lo kan phut lem lowa ama ero chu kan ril te chu atram fe ani ti kha chu ka han soi ve ani bot hi game hi
lại hian an block saka la pool chi chong lo pool po don top lampang hi mana main go pan hi lo la pa ya first na hian tin tin man lo sai ta han magic missile lo hi na so ogre hi and first blood thei don dem first blood phat chi This is the very definition of first blood. ogre In this. ogre le Dice Stalker hit lena an second ti view na Vengeful hit lo oma wave of terror lo ne armor reduction ani hi 3 atang tan ngal pop maya ati name mm the mit hi 15 14 deny som pali lo nei to a invoker min an fual dewa chuan bot lampang hi kan en chuanin in even view mai ma spawn lo last hit thei ang lega ya hi kem hi hetlai har kem hi an pool lem lawa a pool thei tu po hian archei ka hian siam hi tum lo deuh boka hetlai kem hi chu an block sakta shim shima ke a pool po ni se a hi la saka chuanin Venge kamita khanin rotation eng lo kha tum nge lo hi rune hi secure atum de uzok ni to khi jaganat khi main om the ti do niang mi thi mana nei mi lo wa invoke hi ma se zu so lo ve no tuwa in lo in solo kill tre ti de wonia bot lampanga kwanin này nó phật trở về bot lam khu anin voin hi ve la ngai le dona phachi lo do ni mo Selfish. first nei dona thi nge yang hei chu chiang nge kha chu mit hi last hit chuanin last hit khan chin khanin zeus khanin lo invoker la ka khan eng lo sang view na invoker hi tlem na ron invoker hi ron catch up le ti deuh thona adu fo lu tuk to lawa chuan top lama kenin lo in that le ai that lo chi dam Dyer's sok middle lawa tower is aben under dik attack. one wangin restoker po zan ani boka tikha chuanin alening kha tlemina zia deuh tura ngai la bot lampang po troll khan eng lo but ve khan lo ro ken sak jok ani bot hi zu sianin lo botol lu nei che lo dewa cha mek Regeneration. generation chara top lampang hi dù spell thì đăng đại khóc mèo ấy Ồ. có phải là biết lắm zu si ni first hi lam mi lawa outlining hi an buff deuh khania 311 vera kalpui thin khania hi first lami law topson khanin zeus kha voi khatam man khan pap diam kap mu khanin tiang deuh hian kala aseni kha chonin level 7 8 vela khanin first kha chu voi khat kha chu la ta thawa tin nge zeus hi rong kal don ni le mana chu nei lo le ta der phota bot lampang hi en le ila lo la in even via wa bot lampang po troll hi tleminan hu fual deuh ta sin even a har lane hi har ve ta deuh nge mani fa wa level po lo in thau dewa lo chin tak ana chin ana in that khan khanin ai lo apot niam ve ta deuh niange top lampang hi na chin khan juggernaut khanin an thata sek tak main ogre kha an that thei sama chuan mid lampang khu kan en chonin Deny. zeus kha nal talisman panhi kha kalma support maya bottle kha kalma salawin nal talisman le second hi amexa a hero hi alena hian chak top hi tum nge mani
hero hi den trip atum deuh nge hello le ei chu second amexa first na le lawa bot hi rồi intro po so ve zela farm thei lo top chu na om chung lo o top lampanga hian ni sual lia ei chu tun chu ven san thata an pick off an thata o hello haron stun aron TP so ve a shaker ase jaganat ero chun that ve don lo invoker poron englawa aron aron so ve a an ei chu an hello thei nghe ina rin oma an that nghe ina rin oma se an commit du lem lo nice to kar lo lo bok nen zu sen mita ken free farm lo nei ria zu si first zu la veta ne zu si first hala la wason away kat chun chu ko kha muam en lo danin top lampang lo that der mai wave of terror magic missile hi at halu tuk thawa damage chu up ve thawa ma se tha pon that en lo thona ma se magic missile hi thi kher hi angai em hi ka ti mai me level 1 vel sa akas range chu increase lu tuk thawa part hi han buff del se claim in azia le deuh zong nge wate ka lo ti ve mai me ke pa very string hin char thei rio maya hi tier 1 jungle lo ani boka char thei ko mai he lo hi ma se invoker in kha chu la ang tro khan lo pai ve ngot maya la pheng hala The earth feels me. top lampanga very stringent phok chu lo Yes. charve le jagannath telamin ani po hi zeus penso don nge ni tin la pai ve du si zeus item tun tak ani ha chu early game lama chon zing chuna ni le to nice to kar po ron tho ve to bot lampang hi an event fiao min elo lo nei tam ve le deuh to hei hi an chi le ya te hei hi an kai chuak an kai zo an kai don foron winter curse tha em kha chu tro la dam do na invoker ron rotate bok nen kha chu an that le don over foron kal ve le ya vengefully na ron stana hei hi astan don em stan don chiang lu chu chuanin I'm block tha ve kha chu al shaker official ma se alti ne ron tlan lu chu atum ta tho an commit an ti lui don em ai swap zu za ron rotate don boka ma se nice to ka hian second amanga ma se tier 2 hi ka anani tawal hi zeus oma oi botol charge nei lo vai khat ver han deng la thei sen chonin number sporon chuk le a dikhanin jagannath tan top lane space ania brown boot le madness alo kolani hi ani po stats tak chu nei lutuk lawa sublet le hemi magic wala tang ni maya bit lama an thei ve le nice to kar po top lama chho pai mi te han lak sak ve la zoi a niwa karin zaklo mi ka ro ati deu niang kal ngai wat mai A wyvern's breath. Radiant's top tower is in danger. top jagannath po madness in farm na lo manga Battle Fury kaldon thoyam jagannath hi nge ni kaldon bot mit hi invoker lo sok shap mai zeus le vents kadaron rotate ni oma aron kal kwal deuh hlek ni oma ron lo sok shap mai
troll po Battle Fury kal atuma Perseverance to nei there to Juggernaut po Facebook aron thleng dona Radiant should Weaver na look to their chin middle position tha tower. khop maya troll kha thinge tura ngai kha win thar khar saron safe turn Radiant's around the middle fight kha tower is under attack. chuanin Radiant lampang hin 1k gold lead an nei boka Asia an englo lut tu kan omlowa patri league sa lane event ho viau A wyvern's tui te chu kan nei ve khamo ai tu nei lo mai ri tram te mai tui oh at stress tap pop mai ma se aldi chua phangang lo oh cái khẩn về là hành lo thế xe anh ấy có bằng khá chứ top lắm ạ hianin haze There oma is hay little hi hope for Dire's bench. middle tower. invoker là masa bot thì khanin top ạ hian afama movement speed ala Juggernaut Marcin Arena mangpok mai Weaver na zok rum chung kala kha chu trolling ar chan ve thei khat lo chuanin Vents ron rotate boka hei hi stun Fisher cooldown zo lo dewa top lama bounty chun chang ve Radiant side in put amlam arrow chu Dire side in chang dena chon mi thilo pressure ve de boka invokerin Zeus omlo chunga tia Zeus kha lo hara sapani oma hei ho ngai na lo siama chuti rualin bot lampang hi Dire side ron pressure ve le thunga rotational force a pathum man ron rotate hi Marcin lam mulawa hei chu an man yang le Marcin chu thia an le sana at spirit le Venchin rotate Mars tun kha thima se rotation kha a force nem khop ma mi pali bota an su kha Zeus kha entin nge a thi tun kha sun strike ani mo nen okay lo solo kill Zeus a shaker khan TP thlang phan chi lo de chon Juggernaut po top lampang lo be ve trang ani po farm pa push pa bot lampang hi Radiant lampang an one forma ai hi am ket zona silence follow up khonge abu an lat le te ya chuanin astan don em over ostana Weaver ngeron chi le don Maspon bulwarkin ai veng ve trang ma se veng lo mi pali laka Fishera ma se Fisher bak si the vak paron nei lawa aleta Zeus ron kalma se ni po alti nei lawa abarslum zo don lawa wei fi lo di push ani maya top po Juggernautin tower lo la ani hi ya sha kal dona tinge man ta kal ngal don ni chuan mid lama an chuk vele Radiant lam invisibility. stick deuh ngar ma stick push in 2k gold lead an ya slide stim view thona advantage le me ro chun nei ze mid word lama le let's talk kar lo hin mang thap khop maya zan hi Radiant lampang hian Juggernaut ron rotate ve aste sam le next ma se let's talk kar than zo lo amaro chu ogar le Weaver chun that len ve thei shama mid arrow hi chu pek mai an tum big lo ni Direin Radiant's top tower is in danger. zan dang vela game dang vela kan soi thak angin mid tower hi poimo khop maya Doodle for the ages. mid tower hi pek hi chuanin tower
jungle hiti hian tlang pop maya atlang kan ti khanin soi sual tam lo anga map control hi an nei zok lo thi lo wa Radiant's bottom tower is in danger. Grove Bow inflow ten sara chun bot lap panga hianin Juggernaut le Marciron suka tlangain farm Dire have fortified their structures against lampang hin la attack. tha le Dire's thei middle tower is lo under deuh ani ni na ki kem khop me tawr hi atlak lo na chin ni dang to are scanning for enemies. top lampang troll farm pa in lo push ve char charani po Battle Fury lo complete to ani po SNY kala tumani Wondered if this might show up. Juggernaut hi yashan yasha hi movement speed le attack speed le agility hami a boost nan khan ti deu niang farm nan MKB tlang ha le tuma dai lampang hin smoke a pathum hin smoke a shaker hi smoke ve chilo ma se troll hin catch theyang em troll hin muwa a break a ulti ne ya hi stress an nei lem lo wa hi hin lockdown thei do lem hi That troll thật về thì sang Avengeful tôi xin Alpiron của mà xe đuông in damage deal thì deal nem thì là lâu hi là Wyvernin Radiant làm ăn back off Mars bot la main TP wave cut off cho nên Dire là chạm bang hậu po anh lệ sup mấy Invoke an Spirit Vessel of complete solar crest kalatuma and hero la ka chon thakho bang Mars offlane le an spirit in velan ne ya Juggernaut Radiant's bottom tower is armor under reduction Mars il scepter complete and complete Haste. Well in gotten ogre po gains. brown boot kati tranquil boot in a local arcane perfect dan ngai thei chia lo derin tranquil boot in a playa chuan invoker potlam lo farm pai lo push pui ve cha chuan nice stalker po aganim tlang atumani arn nei to aganim hi alacrity alacrity na le pop maya giờ mình cần tập thầm hàng rồi đó anh thật mạnh mà xe vết để cho con nó luôn khen à Wyvern dù si sun thả mày van winter curse cho về kha chu winter curse tu ra sẽ chắc lấy đi khan is under attack. ogre hian stun theya mà sẽ thì lùi đó nếu mà nó ai invoker chu mà sẽ skill sa cooldown theya Wyvern splitter blast chun ne ya cold embrace nen top lamba hian troll pon lo push out ve char mai farm pa in top lampang lo pressure ve ya top lampang hi han rotation of for Mars lo to kin top lama chawa chon invincible pon lo pick off a bota Mars and TP ya ti khanin Juggernaut po jungle lama let phele to do da lena alangam shi lo bota pathum anoma radiant side lama troll po ti khanin an jungle lama chuk thale char farm le char do SNY de tre pani pan Zeus po 8 length lo nei to ganim lo call pe Juggernaut MKB la thum char poka Shaker pon adigar lo complete ve to boka smoke an khe film khur ang reng khop mai radiant site lampang 4K augmentation ne yeti lo chuan Marcy an mando nem Marcy chi tam chuang kon lo ani nó soi cha khan mix tower ta to box ya
Radiant in claiming and 4K lead advantage an nei bok nen zuam ve deuh sanan jungle laman Radiant's chong hala bottom tower is under attack. bot lampanga hianin juggernaut lo ti ve char buk hi aleta hi nge a tau deuh nge ni A ogre player has adi sila mai disconnected from the fight. hi juggernaut hianin an rosti hi an shelo ani atla trap to atla phei chu hi an contest don lo ro chun juggernaut hianin bot hi lo ti chun zom se at lapman madness ten chun lapman lapman bot hi pressure chun zom se hatia han contest don lo ro ta ka chuan AGC in lak chuanin radiant hianin dire lampang hi pressure chun zom ringa Masterful mark. mi an jungle lama hian tlan chho hal pick off zong turin an chho hal karinga AGC rosan chu tlan ni maya hi kalau ui dewa zak ha chu ye chu lo pon cheya an smoke ngala ma se jungle tlan chho lo Eager in to know bit lama an Dire's chu kha whereabouts. bot lampang chu kan tum ani me tum che lo mit lampang fami bot kha kalo ui pui ang reng khop maya dar lampang kha ha atlap man don sia an ros ti khan shelo ni ngei tur ani dar lampang khan sia an ros an delete mo ni vocal chu mars arena an nei zong ti mai la an nei zong do tho ning mang ta kai omnislet zong te zeus ta da ball te ne ta da mo set ti na sorry next talker hi abanin ni ma se ala thilo adam chok do na mi fisher in ron fini sa troll in AG sa thawa hi right dian dai lampang in van fight tram hey chu And stupidity. right dian lampang fight an la sual de ni hey chu kho bu mai boke Is under attack. kha chu apoi bot hi chu an la nge do ne hi avat ti lui do na ma seron follow up tur hi polten la khop maya hi zui lo yanin the kan chon lo phoi ta thawa hi am push phei tang don ni mela tun kha invoker khan delete rang khop me zeus alti arena sonin venge le omnislet tenen an be rup maya kha chu thi lo kha aza thak ko zo kan ki ha chon an delete ngala fight kha tempo kha da lampang site kha na kala kha chu Well, that would be Chop a up, tribute. mate. Well gotten. stop runa hen di oma hi invoker in fu lawa Double damage. MKB lo complete to juggernaut po ya sha hi tin nge SNY ang manta at wa pui don selawa mitta war po hi unlock an la dona an fight lui don Arabian in me no big chun tin lo juggernaut khong ngo tinge a silence dai to ka silence no ya over po ni mar zero a mai le lo isolate kha chu dai lampang how miscommunication nge anti don nge kha chu mars khan arena khan mi pathum kha chu khung nge ya ma se apol te khan an lo reach out thei chi lo wa kha chu lo on file de le ka juggernaut khan in tower kha lo prioritize boka tower kha lo ti de wa kha chu alti among man lo hey over commit don Dire's middle tower is under attack. and white di lang han sei so lang ven si ron dam ve le de se bok 5k got lead an ne ya Radiant's mid structures are an fortified. 40 ve ya da region lamin Middle tower is under attack. mid tower hi chu na le pot don ni region lamin voi fi chu ma se dire Dire's middle push tower top is lampang no hi si script an ne Dire's region middle lampang push tower is al high ground file be don em ni daron use sa
Còn delay đàn ở trong á first book á sẽ tower hit chu cái hi alti này lâu book lên hala pro hi avan swap kha ve kha chu arena nen kha chu ven sẽ swap kha khop mai slash juggernaut aron kha chu tower chun lam man na radiant lamin ma se hei chun zom zel don em hei stun a second hian an ya ma se a phap lo chi ani a dekha lo cooldown box here tun kha ven ka ron swap tha khop mai trol kha alti lo nei lo bok nen bkb la complete lo boka clock of flames char hei hi elo tan hian thang em clock of flames hi resistance hi elo tan hian in mars tan hian in isu stan pon that hawa hei mi clock of flames hi nia kan lo soi deuh tier 3 item ari thona in a passive a burn damage hi 45 damage per second top mai nia hei hi hop maya na fangai di te ha kan lo ti ve deuh bor boka an chi te chan chi ti khan dragon scale hianin hei kan hmuang hianin damage per second hi 80 na nia deal hei po hi hei farm pa na man chonin crips low burn ve tu tan chon thalu tuk thoni 45 damage per second chu na ve pa ngai tak tu ni alti kha manga an location reveal nan agani man ya nimbus ani to boka go sector kola chon bot lama hianin jagana ko ti topin farm ve chor cha ya sa chu lo complete tum lo ni bizal beta kal atum a hei besar chu lo nei to chuanin radiant side lampang hin top jungle lampang hi control an tum deuh ngen smoke ka hei hi an break an catch don nge angen chuat chan an chuat ti don nge mid lama hi temperature le zok don but lampang hen dire side hi pathum an oma hei hi nice to kar hin am fung em zan ania at catch thei khop mai ba se apote hla ti deuh nge ati lui don tho alti chu chuana kha chu bol te khan hnung an lo om hla deuh hlek nge mani ati lui du lem lo aposan la dona top lampang khi tower khi lak tu min an chome lo mo le radiant lampang hi top tower hi lak an an mak taran ran maya chonin re dire lampang po hen ta hen vision ani ogre hi amain a om ti an thria ma se top hi an chan dona ogre hi chun lam hu tha an tum ru ple ani suapa ava elo pa here in an thata ma se tower top tower an chana aaron push wave from push ngala zeus wave push kat turin chowele boka 6k gold lead an nei ta radiant lampang pon network ta ero chuanin juggernaut top chart ta lo la oma chuanin hei troll pon timer chin chi lo ve do bok ne ma se alo ho ti le ya trollin Rosh aron chekoni hei aron an lo ke cha hei an padi sun zom don hit yang ta chu pick off an nei zo me dai ram pang khi mid tower mid tier 3 tower an chane ti lo chuan ma se han over commit vel chu an tum chi lo an film khur ve tho mai ni po lead nei zo kan ni ta radiant lampang troll pon a bkb kha ala kom SNY ya lo tlang phot ani me bkb kha a complete to don mo kha ka ti line SNY kha chu second item khan in ga bkb kha la le chin khan in a q ogre x kha ani na re to khan ka sia la nei de che lo ko mai thai bkb component si chrome lo ve ang renga
sang khat za tum sang khat za ti ve bor ve ne hei smoke an tum lenge dai lampang hin kal khom dewa o arse kar smoke so king ran maya zusin alti we fi kat patan tum mera o on smoke ka dai lampang jungle laman su thla invoker hi up film khurlo chuan position option and catch theya invoker le nice stalker hi invoker hi an mu invoker hi muwa an ho ma se invoker zusin altiron manga ei chu dam chuak lo khapang le invoker atia buyback chu ne ati khanin elo hianin dai lampang hianin invoker te lo hianin fight hi an la le theya ma se Zeus alti le arena an nei lawa jagana khan omistres amang lo boka invoker tel lo khi chonin radiant tan hin fight hi a har ve mai thema se winter waver he winter curse ane ya hi ngai tha vak chi ni lawa dair tan po poimo Zeus mo jagana vel mi pani thum ve winter curse pe chonin dair tan po chet sual ve thei ta khania chonin roshi piang tre pa hein hak an pa deu ani mela hei top lama hianin dayar le radiant pon jungle lama kim khop maya roshin chekaniang troll pon akawria ron tira bot lama zeus po lozuk wave lozuk push lozuk kat ai lawa Each blow sharpens my blade. Travel la nei thau ti deuh nge skadi nei le tuma juggernaut po aya sha hi la complete chu atum chi lo deuh ani a fab nan mei chu amang nge ati pum don nge te hau lo mai tu ram pang chu pa chau lo chol ju che tu tiang vel ni alti amanga nice stalker in retreat and tuma hei chu ben si detection zeus in anin ba salon pa juggernaut chu as aviran ne tan so ka ai arena phanga englo nan ai inceptor hei ka chu vat thave a disrupt thei typical cell thei per arena chunga lo tanga arena on lama TP so ka ma se aegis roshan hi an luta roshan timing son lo le boka an contest thei lawa da lamin hei chu free aegis this then ai don ani 6k gold lead and yang 6k gold lead run ni dire radiant tan outpost ki Flesh sustains, gold remains. I'll take udle that as hei tribute. boka an man mo lem lo ni radiant lampang hian 7k gold lead ni to ma se ani thchianga ti te troll pon BKB nei to abyssal a phola satanic nen arai bena thla bot lama coin juggernaut po lo ti ve tluk mai wave push pa in fama top lampang khi she scripts pani radiant in ron wave ron eng ve boka ki she scripts eng lo ni ngai tha lu tuk chi ni lo mai thei ni waiver ni off position shit ka chu a reward nan lama tu na lama an mana dai stock a pon man pha troll hi aron lakal le invoker ka chu om thowa ogre ne ma se ai hi shaker in invoker luta hi detection om low su zoba am punish ta ni ka chu shaker backline loot to tangkha chi lo dio juggernaut kha lo off position ve de bok ne khanin is under attack. cheese akola invokerin nice stalker kha earn kha ashal ta de ya ngai atilu tuk lo ning spirit vessel han chan ti tu kha chon mars le hello la pa chon ai hi chi do ni mo ages to wa hi
Mar saron bai be ka ages om to si lo chuin an thei deuh ni na te ani ang arena ne ro du do da troll jagan na pura stress pakhat ignite to ka we van crossing Zeus an delete le Zeus yam bai back an ne ya ma se at a bai back lo pa ai hi bai back atu khela ti lo ani deu ni ang bot chu chan a bai back le ta si ani bai back lai shitem le Zeus hi Autumn barracks. khatu astres khazio moti lain with the saron khali pa abai zalalom an man thei do nem ai bizal chung hianin juggernaut hianin sak pan ni wave lama anin lawa tilui lampang chu commit to don lo ani top lampang po hi soi ta ang khan wave khan lo nei do char chu mai radiant lampang na chin te khan si scripts ka pan hi ni ti khanin on juice khanin an pui dai do laka wave an cut off bot lampang hi mega an nei to bot wave fi bot rexi ati da bot rexi lo ta ata to tu na han khai zan right penta e short char tak nei hi an juggernaut ka apedon nge la chia nge ti a thakop me hi tier for item chuan Regeneration. 45 damage plus attack range melita na petat meya chu mai baka reduce movement speed reduce na chance kha nei pokhan ka ria ata e short te kha tun pecha jungle item drop aron da thar ho hi an thalom khop me tier 1 item atang in an soi lai me invoker pon lo charve lo mai troll tan ti de wang kha chu ase troll hin leveler hi nei ya satanic alo nei to boka dikhan abyssal ani to do boka stormcrafter lo charve le lol bok mai zu sin nan soi ta kang han tun pecha hemi jungle item creep sawina an drop hi at setak hi omlo hloma a tha em vek me tier 1 atang hiadin ava thayo hanti vek tur hi ni hloma hei smoke antuma an smoke radiant lampang hi in 10k lead an nei ama ero chu an lead hi titel lua han tha ani lem lawa fight voi khat an lak sual chonin daya po hian ron ti ve thut thei an nia chu van chon radiant lampang sam po fight hi phim ku taka lak ve thaw ani nice talker hian in alti an neya chi sa khol boka bkb la nei chi lo ba se nan indicate don bkb lo cancel lo invoker aron bai bek ngal archer high ground na an defend don ani mela hei lo kes na ma se ti thei chun job ni lo a skadi nei to juggernaut pon aya sa chu bil pum atum me lo de high ground defend do mo ti lion aggressive zo ka da lampang ma se hei up an nice talk second in ka chu juggernaut lo kak tlat mai alti mang thei lo turin a lo siama nice talker second hi silence hi thakop mai hi juggernaut hiam buy back an nei lawa hei hi mix vaccine hol thei angem juggernaut ten lo hian nimbus chu oma nimbus chu oma range atang hian in thon hian la hi thei thawa leveler hian attack speed up ringot hi pelawa bonus building the base 25% hi up there jungle item thatak kani hi bukina top lampanga an kal le mega an tuma troll hi hit mol meya ma se hatian 40 taka chuna back out te ta ekuwa ma se chu te luai nan lo khowak lo mai an lo that let de ya arche kar po ba dai back ka an tip chun zom boka
an din mun a thavia ta mai ti kha chuan radiant side lampang an 18k lead ki chu tu hran ni ta se Radiant's top tower is under an ti sual lu tuk te ni lo chuan radiant side lampang tan chakna chance asang a thata viau mai zuk il sa hi amar sin ei lo ring ko an burst nun thei an ringa ma so boy var ke lo ti la an burst ngal mai chi sa pop boka an tum dan ang chuanin akal chi lo ma se kha kha suak pha apoi thei hi TP ne ya vencian ma se troi garon mu kha chu Mars po aran ni lo ven suap kha chu bol te hau kha chu anin au be mai the ni atlan setur aron ven view point na kha chun khami asro kha chu atlan setur view atlan setur an suap kha ni ma se atlan I see japan pun ta GG good game atop nan ron ti ni kha ma se ani bi om to lo jing da thum tang a po GG tan la ti mai ya an lo om thri hle mai an kat soi le du mai chu ka start te hi live tu te hi kan ril atram hle ni mut te po chuak hop mai ti te kha ani kan bi men ho kha an tlang chho in ka ria ai lo lam pang hi kat sel tuk bik lawa hemi a point ho an lo dan hi aro en lo kha ka en kala en le lawa kan moderator hi han pele lok ange next game lo om nge om lo em to lo tura ngai tiang khati zong kha le khati zong kha ni ya group stage final zan kan khar tak to do na tu na chon kali mang tha ngun to mol khop ma ya tun trum chu ma se mang tha tak kani to ang ti khanin takina
group stage 2 tikhan kan zo felta final ania tikhanin naktuk zan lama chuan round of 16 lama kain mu theuh donia knockout se upper bracket kha round upper bracket kha best of 3 khel turani lower bracket kha best of 1 ania chuanin chuanin ka soitel du pakhat chu hemi kan live na channel hi naktuk zan hemi round of 16 atang chuanin kan live to don lawa hemi organizer ten an mani YouTube channel atangin aron live to dona tatang ta hi chuanin kanin muto lo mai theya tom nga ya khong ya mi lo thli thin tu zong zong te in zawai chuai support na chunga kan lom em a naktuk zan lama thatharin kai mule theu donia mang tha tak tak to zanin chu kadin mang tha ngun ta viau ni le